Ano ka? Ay, lintian. Grabe bagay ito. Bumali ka na. Sana makahangi ka ning di marumduman mo pa ining kawin na inay na yaon ako ning di na pirming nagalat ka na. Umabot ka na. Ang pandiurag na driver kan Bicolandia. Bicolano Viajero Vlogs. Bicolano Viajero Vlogs. Ay, Lourdes. Nararamdaman mo pa ining kahoy na ining di ba kita nagpuro picture kampag nagdita. Lintian, bata, masira mong baga nagdiso, kapi picture tandawa. Di baga kita Lourdes nagtukaan. Tapos habang nagpipicture siya, nagpinatuka-tuka kita digdingdiwa. Ay, lintian. Igibuhon ta daw, arog pati kayo niso. Posisyon ko, tapos sabi kang nagpicture sa tuya. Tuka na nga kamong duwa, tapos nag-arog mo na. Ay, lintian. Grabe bagay ito, Lourdes, na na nag-akbuyan pa kita digding diwa, tapos ganso photographer, tapos sabi akbuyan mo, tapos inakbuyan takaman, tapos sabi ka sa kuya ilaag mo digdi so kamot mo di kinaputang ko pa kaya so style ko baga kay nakaarog kaan pero nata hain ka na ngunyan Lourdes ta permina sana ako digding nagsusulo pag naagihan ko ang kahoy na ini permi ko na sana ikang narurumduman arog talaga garo ka iyan pag pinagtagpo pero dai man tinadhana. Grabe man talaga ini Lourdes. Tapos ikangani nag-arog-arog ka pa kaandig ni Lourdes. Tapos sabi mo, picture daw nga ako, ito pala lintian. So halas, yaon digdi sa may ngarangaan mo. Kung naramdaman mo pa ito, Lourdes, na nag-arog-arog ka ka. Ito pala, so halas, yaon digdi lintian na siwik mo baga ka ito, Lourdes. Biyo kang nagkakapag-kapag kadadalagan. Tapos biyo ka nga ning malungsiyo na. Pero pinapula-pula ko sa imong nabil. Kang pigpara painom ta kabagang tubig. Tapos ano na sa nakita Lourdes? Tapos maawot-awot pangani digdi. Tapos igwa pa digding burak-burak ka ito. Ay lintian na sana Lourdes. Kangunyan na nagdigdi ako. Narumduman ko na naman ika Lourdes. Tapos uni ng mga yaon digdi puro na awot. Natutuyo na gari ang puso ko. Tuyong-tuyo nakahalat sa imo Lourdes. Sana marumduman mo pa pag nakaagi ka sa kahoy na ini. Marumduman pa pa Lourdes na may sarong lunghir na naghahalat sa imo. Digdi sa kahoy na ini Lourdes. Bumali ka na. Sana makahangi ka digdi marumduman mo pa ining kahoy na ini na yaon ako digdi na pirming nagalat sa imo. Iukit ko digdian sa imong pangaran Lourdes. Buda so sa kuyang cellphone number. Tanganing pag nakaagi ka digdi ara mo na Lourdes. Marumduman mo pa ako maski lamang i-chat mo lamang ako, maugmahunan sa kuyang puso, Lourdes. Salamaton, Lourdes, sa mga alaala na itinaumo sa kuya na hanggang ngunyan, pirit kong pig papahali digdi sa kuyang puso, tigdiit-diit ko, Lourdes. Maski makulugon, okay lang, basta sa mga agi-agi ta ka ito, rumdumong ko pa ang kaugmahan. Yaong kapadigdi. Yaong kapadigdi, Lourdes. Yaong kapadigdi, Lourdes. Magayunon ang mayon kasing gayon mo. Biyo pa nga na ako digding nagluluhod-luhod sa imo. Tapos nagdudupa-dupa sa imo. Tapos madalagan ka sa kuya. Sabay kukuguson mo ako. Tapos sabi mo sa kuya, ara mo, maugmahon ako pagkairibat ka. Natangon yan, Lourdes. Namumundo na ko pagdai ka.
Sukat kampig para ano mo man sa kuya. Sa mga panahon na pigpara pa ugmamoy ning puso ko. Ngunyan ano na nangyari sa kuya. Kung babayaan mo man sa nakuta ako, dapat pinakusog-kusog mo muna ako. Dapat nag-gym muna ako. Abang nagja-gym ako, nagpapakusog-aukan sa kuyang hawak, nagpapakusog-aukan sa kuyang lawas, sa kamo na ko ta ako binayaan. Kung kasuarin makusog na ako. Tapos ngunyan, ano na, kung kasuarin nanluluya na ako, diit nang matyogi, di tuyo na sana, matutyogi na ako kang kalat sa imo, kaya umabot ka na, umabot.